Selithethile ke abashumele baphambi kwami. Andiyazi ke mina uba ndizakuthetha ntoni ba ke. Kuba ndizoxela into yoba kugqityiwe. Ndihlale phantsi. Ngoba kugqityiwe, xa kugqityiwe. Kodwa ke kuba kufuneka ndithethile, ndizawuzama ukuteketa. Bekuqalele kuze kuthiwe kugqityiwe. Kuba kaloku yonke into inesigaba inesibhele. Ngoku sifumanisa into yoba uthi uYesu kusekuphelile. Ihlabathi lalinabantu abangaphilanga abagulayo. Ihlabathi lisesonweni, ligutyungelwe sisono. Kwanyanzeleka into yoba uYesu makeze ezemhlabeni azokususa le mbandezelo bekuthethwa ngayo apha. Siyayazi ke indlela ebephilisa ngayo abantu. Abantu baphilisa iziqhwala, iimfama zibona. Nabaneqhembe behlambululeka kumaqhembe wabo. Esinye isizathu uYesu awazela sona apha emhlabeni sesi sipha kuLuka chapter 19 phaa kwivesi 5, apho kuthiwa unyana womntu weza kufuna lokusindisa okwakulahlekileyo. Kulapho wayebona uZakheyu esemthini wathi makehle ngoba usindiso lufikile endlini yakhe. Wayeze uYesu ke apha ezokufuna okwakulahlekileyo. Ngoku ke siva la mazwi athi kugqityiwe. Ithetha ukuthini xa kuthiwa kugqityiwe? Xa bendikhe ndathi makhe ndiphande uba ndivile nabanye beke baphanda. Nam ke ndakhe ndathi makhe ndijonge, ndiphicothe. Ndafumanisa into yoba uYesu xa esithi kugqityiwe uthetha ukuthi umsebenzi bezokwenza apha emhlabeni ufezile. Yona lento kuthiwa eli lilizwi lokufezekisa. Mna ke ndifuna ukuthi eli lilizwi loloyiso. Kuba ngoku uYesu kuyo yonke indlela ebeyihamba nomsebenzi ebezowenza emhlabeni uwenzile. Ngoku uyisile. Kuthiwa ke xa ugqityiwe, njengoba uYesu wasithenga, wasihlawulela ngegazi lakhe elinqabileyo, kuthiwa ngoku akusekho nto ingenye efunekayo, akusafuneki madini enyukayo. Sonke ngoku siphelele kuKristu. Akusekho zilungiso, akukho nto zifuna ukwengezwa, akusafuneki nje kwanto. Usindiso lwethu nobomi obungunaphakade buphelele kuKristu. Ngokuzenza kwakhe idini uKristu wavala umsantsa, wenza ibhlorho phakathi kwethu thina boni noThixo. Kuthiwa ke la mazwi athi kugqityiwe athetha ukuthi ityala lethu lihlawulwe ngokupheleleyo. Kuthiwa is paid in full, akukho zi-installment okanye i-deposit, igqibelelekile. Kuthiwa ke la mazwi uYesu wathetha apha Emnqamlezweni ethetha ngesiGrike. Ndizawulibiza ngeli gama lesiGrike kodwa ndifuna umntu abambelele ke ezawulibiza. Ndinokuzila. Ndicela
kuthiwa it is finished, which means paid in full. Yes, Greek, lithi tetelestai. So sahlawulelwa ngokupheleleyo, akusafuneki. Kamanje ke esendishiyo kanqala ngathi la amazwi athi kugqityiwe, kugqityiwe. Kamanje ke le theme ekuhanjwa ngayo apha ihamba ngqo nalamazwi esiwathethayo ngokuthi kugqityiwe, ngoba kuthiwa paid, Jesus paid. So le theme iyangena pha. Nathi ngoba sicula isitshilo sathi izono ziyaxolelwa Emnqamlezweni, ithetha ukuthi kugqityiwe. Akukho nto ingako ke ngoku mna endiza nayo ndizothi qha kugqityiwe. Kodwa ke kuyafuneka sizibuze into yoba sindawoni nathini, kuba kaloku ayipheleli ekuthini sihlawulelwe nje sihlale phandle. Bekuthe kufuneka senze i-introspection, sizigocagcoce, sizijonge into yoba sindawoni na. Ndicinga uba ke mna ke njengoba sesitshilo sathi siyahlanjwa ezonweni ngegazi lakhe, ngemivumbo yakhe saphiliswa, kuyafuneka ke ngoku into yoba sizigcine ke ngoku sinonxulumano naye, sizigcine ngomthandazo lo wayesifundise wona. Phakathi kwezinye izinto athi kugqityiwe into yoba usifundisile ukuthandaza, sakuze sihlale kobubomi, sihlale ngokuthandaza. Siyazi ke futhi into yoba ukuze sigqibelele ebomini bethu, funeka sithi nathi ngomhla wokugqibela sikwazi ukuma sithi kugqityiwe. Ingaba sawukwazi nathini ukuthi ngemini yokugqibela sithi kugqityiwe? Ndithanda ke ngoku nalamhlabelelo ukuthi oqalileyo umsebenzi uzawugqiba. uYesu wawuqala umsebenzi, wayeza emhlabeni, wayenza zonke imimangaliso, waphilisa abantu, wavusa uLazaro ekufeni, emva koko wathi kugqityiwe. Ithetha ukuthi loo nto uba uThixo akatsho into yoba kugqityiwe, akukagqitywa. Nasempilweni yethu, ekuhlaleni kwethu, ukuba ngaba akakatsho uThixo into yoba kugqityiwe, akukagqitywa. Kuyafuneka sizondelele ngomthandazo ukuze into yoba kude kufike elo xesha loba sithi kugqityiwe, ngaloo mazwi kugqityiwe.